Jadi, urang bacakak suami isteri ko jan heran lah, Pak. Kalau lah padam lampunyo elok tu, ni. Ya kan? Itu sabananyo nan katuju di awak, indak ado mandandam, indak ado minta carai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto Panjang di Payokumbuah, urangnyo ramah, elok baso. Tataplah kito baibadat basungguah-sungguah, buliah nanti masuak sarugo. Lai tadanga ka balakang, Bu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman mereka itu, wa hajaru, dan orang-orang yang berhijrah mereka itu, wa jahadu, dan orang-orang yang berjuang mereka itu pada jalan Allah, ulaika humul mu'minuna haqqa, mereka itulah yang benar-benar beriman. Wa rizqun karim, dan akan Kami berikan rezeki yang mulia. Itu kira-kira ayat yang kita baca dalam surat Al-Anfal 24 yang berkaitan dengan hijrah, dan itulah ayat yang dibacakan oleh para pemuda di zaman Khalifah Umar bin Khattab ketika menyusun tahun Islam, akhirnya diberi nama tahun Hijriah. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Muttaqin, Kecamatan Lampasi, Tigo Nagari, Koto Panjang, Kota Payokumbuah, Bapak Pengurus dan Bapak Panitia Hari Besar Islam memuliakan Tahun Baru Hijriah 1448. Yang kita hormati ananda saya yang masih muda, sudah dipercaya jadi camat. Ambo tadi anak kuliah KKN. Karano ndak tantu dek ambo. Kironyo nyo lah jadi camat. Ambo lah camat, nyo calon mati. Ini adalah kepala Kecamatan Lampasi Tigo Nagari. Ambo doaan anak ambo ko sehat. Lah laki nak? Alah. Mudah-mudahan dapeknyo anak saleh, anak salehah. Dan suaminya setia kepadanya seperti Adam dan Hawa, seperti Yusuf dan Zulaikha, seperti Nabi Ibrahim dan Sarah. Tidak saja dia saya doakan, seluruh ibu-ibu nan lai balaki juo. Nan tak balaki ndak masuak tu. Ya kan? Ambo pun indak, bini ndak ado. Lai sehat sia bapak ibu-ibu? Nanti mati juo caliak lah. Barang nan ka sehat awak, nanti mati juo. Ustad mati, polisi mati, tentara mati, Jokowi mati, Ristawardi mati. Ah, maka kita di dunia ini dua saja yang kita tunggu. Pertama, waktu salat masuk, kedua, menunggu kematian. Jadi, semua apa yang kita lakukan di dunia ini sebagai sumber ekonomi, pendapatan kita untuk keluarga itu hanya hiasan dunia. Malah nan takuik awak mandanga surek At-Taghabun ayat 14. Mudah-mudahan ndak tajadi awak tu. Ah, kecek Allah, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwul lakum." Sesungguhnya di dunia ini sebagian istri dan anakmu musuhmu. Fahzaru, berhati-hatilah kamu. Jan dek urang lain, istri sajo jo anak bisa jadi musuh. Sia nan maalami itu? Nabi Nuh jo Nabi Lut. Bu, sapanjang pangatahuan ibu, istri Nabi Nuh tu baa mangko musuah di baliau? Ado ndak ibu mambaco ayatnyo? Kalau indak, indak aja nangih, eh. Ndak ado, ado ambo bacoan. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata wa imra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Contohnya orang-orang kafir, istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut adalah diperistri oleh Nabi kami, Nuh dan Lut. Maka kedua istrinya itu mengkhianati dia. Falam yughniya anhum, tidak akan ada bagi istri yang dua itu kekayaan apapun, karena dia mengkhianati suami. Kalau ado ibu mengkhianati suami, atau samo di narako nanti jo istri Nabi Nuh, jo istri Nabi Lut. Jadi, istri Nabi sajo ndak ado ampun dek Allah, kalau ndak sajalan jo Nabi. Atau mangko ambo doaan ibu-ibu nan masih sehat pasangan masiang-masiang, akur selah, ciek selah agamo, jan suami salat awak indak, istri salat suami indak. Itu ndak ka basobok nanti di sarugo tu. Iya kan? Apa kata Allah lagi? "Falam yughniya anhuma billahi syai'an wa khulqa." Dan katakanlah, keduanya itu masuk neraka ma'ad dakhilin. Jadi, walaupun awak mancurito itu, tapi lah dicurito dek Allah dalam Quran. Ya kan? Baso istri Nabi nan duo tu masuak narako. Nah, ini kita yang harus hati-hati. Ya kan? Siapa lagi? Anak baliau, si Kan'an namonyo. Nah, baa durakonyo istri Nabi Nuh tu, Pak Ustaz? Dilatak salamo kini, wah, Nabi Nuh. Sudah ambo dakwahi urang merdeka, Pak. Ya kan? Alah banyak urang masuk Islam. Jadi, dakwah ustaz ini beda jo dakwah Nabi tu. Dakwah Nabi maajak urang kafir masuak Islam. Dakwah ustaz ini maajak urang Islam nan mada. Iyo. Nan kafir kan tak ado ciek juo. Tapi nan mada banyak, ado beko tu sudah wirid kuat, tibo di lua langsuang jo pagunjiangan ustaz tadi. Panjang lah kaji ustaz tadi. Awak jaleh baru nikah tadi pagi. Taragak jo laki awak, kajinyo panjang lah. Nan ka mati je lah ustaz tu. Indak lah disumpahi ustaz tu ka mati je. Iya. Jadi nan didakwahi ustaz di zaman kini ko adolah urang Islam nan mada, labiah ingat tu. Aduh, tadanga dek ibu, ustaz sudah badakwah ko dilempari jo cirik kabau. Ndak ado doh, Bu. Sabab nan didakwahi lah urang Islam, Pak. Nabi dulu dilempari dengan cirik unto, cirik kambiang. Nah, jadi ibu-ibu tetap di posisi yang terhormat kalau kita menjalankan aturan Allah. Kemudian yang saya hormati Bapak Kapolsek, Bapak Ketua KAN, Bapak Lurah, Pak Alek, Bapak nan bataranak ayam. Sabab Payakumbuah ko banyak kandang ayam, nampak, urang Payakumbuah ko banyak bataranak ayam. Ya kan? Awak bataranak se nyo mamaliaro, nan manyuruahnyo batalua sia? Allah. Ado ayam tu mambana ka ibu, "Padiah ikua den batalua lah tu." Ndak ado. Tatap nyo batalua. Bara urang mamakan talua sahari. Bara urang mambuek kue nan dikocok jo talua. Bara nikmat Allah ka awak. Saya hormati Bapak Ketua KAN, Ketua Wirid Aisyiyah, Ketua Wirid BKMT, Ketua Wirid MTI, Ketua Julo-Julo. Sadonyo ambo hormati, ciek nan tak ambo hormati, tapi ambo doakan. Jan Ketua Bodanir. Lai tahu Bapak Bodanir? Lai. Badan Usaha Dana Rentenir. Ah, tu Bodanir. Karajonyo maminjam pitih ka urang, dipinjaman 10, dimintak baliaknyo 12. Ha, urang tu tak ambo hormati kalau itu karajonyo. Tapi ambo doakan ka inyo urang Islam, "Ya Allah, sadarkanlah urang ko baliak, ya Allah. Agar dia mencari rezeki yang halal, ya Allah. Tidak dengan memperbungakan uang." Bungo tu istilah bank sajo, Pak. Kalau istilah Islamnyo, riba. Kan indak ado ibu-ibu usaho itu, toh? Bataranak ayam sajo. Nan ma nan lah biaso manggaleh batiah di pasa itu sajo lah galeh. Nan manggaleh sate itu sajo lah galeh. Urang Payakumbuah ko banyak nikmat Allah. Nan mambuek sate urang Bukittinggi, nan tanamo sate Danau Nago. Lah urang batanyo tu, urang manjawab sate, "Di ma kampuang, Pak?" "Bukittinggi," je. Abang kok bisa urang Payakumbuah itu? Lambang itam, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Iya kan? Nenek moyang dulu mandi di Batang Agam, ilang ciek. Untuak mampaluih supayo ndak tahu urangnyo ilang, nyo 50 turun di Pagaruyuang, tingga 49. Hanyo agiah se namo nagarinyo ko Luak 50. Luak tu kurang, kurang 50. Jadi nan 49. Ya, itulah urang Kabupaten 50 Kota. Lah ambo tampuah sadonyo mah. Mungkin ibu urang Payakumbuah ko, alun sadonyo manampuah 50 Kota. Iya kan? Nah, ambo lah sampai ka Muaro Peti, ka Sialang, ka Mahek, ka Baruah Gunuang. Tu dek ado di sinan tu wifi, jadi sampai lo suaro ambo ka sinan. Ruponyo urang indak cukuik dinyo mandanga nan di HP ko sinan. Undang ustaz tu ka nagari awak. Tu. Tadi nyo jamu tu di anak ambo, Irawati. Nyo jadian namo perusahaannyo, namonyo tu. Itu tadi sambanyo randang puyuah. Ko puyuahnyo batino bana, iyo, alah tapek lah. Puyuah batino ko asa nampak dalam parak, cakau, dabiah, randang tu. Baitu bia, karano puyuah batino ko ndak batangguang jawab baranak. Kalau lah kalua, taluanyo. Nan paliang sayang ka anak ko tibo di urang, kan urang padusi. Tibo di urang, nyo tingga se talua tu. Jadi, kalau ado nan lah tatiru parangai puyuah tu, di taun 1448 ko diubah parangai lai. Itu nan hijrah tu, maninggakan nan dilarang Allah, mangarajokan nan disuruah Allah. Kita harus lebih baik dari masa yang lalu. Kata Nabi, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Barang siapa yang hari sekarangnya beribadah lebih baik dari hari yang dulu, itu orang menang. Wa "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Kalau samo se ari kininyo jo ari dulu, fahuwa khasirun, itu orang rugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi. Kalau ado kualitas karajo, ibadat, akhlak, dan moral lebih buruk dari masa yang lalu, fahuwa halikun, itu urang cilako. Coba bayangkan. Sabalun ado MBG, ko ado urang korupsi samiliar sahari. Nah, iko tajadi di Malaya tu, Pak. Urang korupsi ko banyak, tapi nan samiliar sahari ko, sajak MBG tu. Tapi urangnyo lah ditangkok. Kito doakan mudah-mudahan sadar. Ambo nan ibo bana, rencana presiden rancak makanan bergizi, tapi dek pitihnyo maliang sabagian, nyo bali buah-buahan nan busuak, tahu nan lah batindawan, roti nan lah abih maso namonyo. Sahinggo anak karacunan. Jadi, kaum muslimin, kalau kualitas karajo, kualitas iman, kualitas ibadah, kualitas moral dan akhlak lebih buruk dari hari-hari nan lalu, itu awak urang cilako. Urang cilako ka ma nyo masuak dek Allah? Wailul likulli humazatil lumazatin alladzi jama'a malan wa addadah. Tidak ada surga untuk orang celaka. Tapi yang ada neraka, neraka untuk orang yang celaka. Nan bantuak induak puyuah tadi, nan bacurito apak-apak atau ibu-ibu? Nah, ibu-ibu, kini apak-apak pulo lah. Jan ibu sadang kanai surang. Kalau ibu-ibu ado nan bantuak induak puyuah, apak-apak lah. Apak-apak ko ado nan bantuak apak ayam. Ayam jantan tu kan gagah, Pak. Kalau urang ka mamaliaro ayam jantan, Pak, nyo caliak sisiaknyo. Sia tu? Itulah nan juaro janang. Kok tahu jo janang nan santiang tu, Pak? Tahu di sua sisiak ayam, jaleh jo bulang ka bakicuah. Iya kan? Nah, tu janang. Apo ciri-ciri ayam jantan tu? Ranggahnyo tinggi, susuahnyo tajam, bulunyo bakilek, ikuanyo malaua, kukuaknyo panjang. Ku, ku, ku. Oh, jangan. Mandanga kukuaknyo sarupo itu, inyo iyo gagah lo, ka padayo ayam batino, baitu lo sayok, ka. Indak malapor ka Pak KUA lo. Hanyo lansuang se bergaul. Akhirnyo batalua. Sampai talua 20 butir. Ah, tu lah mulai ayam batino ko maram. Kutiko badan batalua tu, badan tu rampiang, awak harum, bulu baki. Kalau lah mulai maram, bulu tangga, amo tibo, baun apiak. Indak ado yang jantan mancaliak. Bialah ayam di Pakumpuah, ayam Bukiktinggi, ayam di kampuang ko di Baso, asa ayam jantan, kalau lah maram bininyo, indak ado nyo caliak maagiah balanjo, nyo caliak tu indak. Itulah nasib ayam batino kalau balaki. Tapi nyo sabar. Kalau ndak sabar, kalau ndak ado talua tu ni. Ndak ado ayam. Basabarnyo, ndak pulang laki, ndak lah. Nyo maram di talua tu. Ayam batino tu kalau turun di kandang, cubo caliak, ketek cieknyo atau gadang? Gadang, bang, mangko gadang ciek ayam maram tu. Nyo tahan, supayo taluanyo capek Manateh indak turun-turun dari sangkak tu. Lah manateh talua, kemudian lah baraja anak tu mangakek, batanyo anak, "Mak, ma papa awak, Mak?" Itulah. Sajak amak maran, ndak ado apa kalian pulang. Ha, basobok di simpang Simalakau. Dah lamo lah uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Dalam Islam kan ndak buliah mandandam. Anak uda 20 ikua, nan jantan samo gantengnyo jo uda. Anak uda baliak, kito pakehan anak ko baduo yo, Da. Karano inyo ado ka dunia ko dek parangai awak baduo pulo. Da, pulang uda beko di. Nah, ado ndak ayam jantan nan amuah pulang mamaliaro anak? Cubo ibu paratian, kutiko ayam baranak ketek, lai ado sato nan jantan? Nyo suruah dek bininyo pulang, nyo bae bapantun. Pantunnyo pantun rabab pasisia. Ah, kato, "Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, uda lah babini dilampasi." Yo kurang aja. Tu mangko tiok ari rayo, nyo dabiah ayam jantan ko urang. Jadi, ado tahu. Banyak ayam jantan ko korban ari rayo. Dek nyo gilo babini se. Ado parangai apak nan cako itu? Ado? Kalau ado, tahun 1448 ko ubah. Apak ka mati. Iya kan? Maniayo anak tu ndak tangguang dosonyo tu. Dipaliaro se anak, Pak, dipaliaro anak awak, tapi dipadia se nyo ndak salat. Lai badoso jo, apo lai ditinggakan. Jadi, a nan dikecek urang gaek awak kutiko nikah, nak, ambo ingin waang nikah sakali ko, kalau lai panjang umua kalian. Pernikahan kalian amak doakan, nak, bak punco lakek ka ulu, lilin ambanau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo kalian bahagia, nak. Itu harapan urang tuo. Dia mau pacik tu, Pak. Jan lai ka carai ambo di rumah bini ko, mamanggok se ndak ado. Di Baso baganyi namonyo, di Padang mamanggok. Bacakak ado, namonyo suami istri, hobi lain, suku lain, apak lain, ibu lain. Ado bacakak. Ibu-ibu, lai galak-galak tu jo suami taruih. Pasti ado basaringihan. Ah, tapi beko mancaliak inyo lalok sahari muncuang tangango tu, awak lah ibo tu tadi. Sudah cakak buah, inyo lalok. Jadi intinya, hijrah dari tahun ke tahun, kita bertambah taat kepada Allah. Sabab Nabi co itu. Pabilo Islam tu maksimal berkembangnya ke seluruh dunia, bukan di Makkah. Nyo asak kakinyo dek Nabi ka Madinah dulu. Makkah tu bijo rancak, tanah indak rancak. Sahinggo a nan ditanam alun jadi, dicari tanah baru ka Madinah. Kironyo di Madinah ko rancak tanahnyo, mudah perkembangan Islam di sana. Maka orang Madinah yang menunggu Nabi itu disebut dalam Quran orang Ansar. Urang nan gemar menolong. Urang yang datang dari Makkah, orang Muhajirin, orang yang hijrah. Sia nan mampu hijrah tu orang beriman. Sahabat-sahabat Nabi nan hijrah ka Madinah tu, Pak, itu banyak nan kayo, Pak. Urang Arab ko kan panggaleh. Nan banyak kayo tu kan urang manggaleh. Ado di Ketawon namonyo, Pak. Ketawon Bengkulu. Itu urang manggaleh jariang, tapi nyo jadi agen jariang seluruh dunia. Ruponyo jariang ko ado di India, ado di Pakistan, ado di Thailand. Agen jariang sadunia inyo. Tangguang kayo. Karano taat Rasul, nyo tinggaan kekayaan. Baa mambawa kayo ka Madinah tu, awak dikaja musuah, musuah kafir Quraisy. Jadi, ndak bisa mambawa arato. Nan lakek di badan se bajunyo. Tapi, teraniayakah mereka tiba di Madinah? Tidak. Sebab orang ini lah dapat pengakuan oleh Allah. "Wallazina amanu." Modalnyo iman. Iman mana? Iman nan istiqamah. "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang-orang yang beriman, kemudian dia dengan imannya itu, "tatanazzalu alaihimul malaikah," diturunkan oleh Allah kepadanya malaikat. Apa kata malaikat? "Alla takhafu," jangan cemas, "wala tahzanu." Apo realisasinyo kecek malaikat tu? Urang Madinah, a namonyo tadi? Urang Ansar. A kato urang Madinah? Oi, dunsanak ambo nan datang dari Makkah, walaupun nan kalian bawo ka jan cameh lo, kebun kurma kami 1 miliar hektar, sebahagian untuk saudara kami yang datang dari Makkah, sebahagian untuk kami. Onta, domba, kuda, biri-biri kami ribuan ekor, separuhnya untuk teman kami yang berasal dari Mekah, separuhnya untuk kami. Bini kami, acik bini tu nantaknyo baginyo. Baa lo ka mambagi bini kan? Jadi, urang nan pindah ka Madinah tu ndak ado nan taniayo masalah arato. Malaikat lah mangecek tadi, "Alla takhafu," jangan cemas. "Wa la tahzanu," jangan sedih. "Wa absyiru," engkau diberi kabar gembira. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, kalau ado anak awak lah salasai kuliah, ambo ka pai mancari karajo ka Amerika, Pak, jan dilarang. Ambo kan marantau juo tu, Pak. Dari Baso, Kabupaten Agam, marantau ka Padang. Tu hijrah tu. A karajo kuliah dulu di Baso, iyo urang gaek batani, nyo aja batani. Sampai baladang santo lah ambo, Pak. Di Pakumbuah ko banyak urang baladang santo tu. Kami baraja kamari. Lai tahu santo? Lai. Namo aponyo tembakau. Tasabuik dulu tu tembakau Payokumbuah. Alah, pandai ambo tu, Pak. Jo maracik-racik tu lah pandai ambo tu. Ado jangkanyo tu. Tapi ya, kecek ayah ambo, di, den doa waang, tapi waang ndak jadi urang tani sarupo den. Ya kan? Arupo makbul doa ayah tu. Baa caro makbulnyo? Pai se ambo ka Padang. Dapek karajo di PT se. Sajak ambo karajo, 35 tahun, sajak umua 22 ambo karajo, sampai umua 56, ndak pernah ndak gajian. Ndak ado gaji tu nan susuik, tapi samakin naiak. Karena apa? Satu pabrik jadi dua. Kenapa? Orang Sumatera Barat ini pandai menyesuaikan diri dengan Pak Soeharto. Jadi, mudah dapek pinjaman untuk mambangun pabrik baru. Sudah Indaruang Ampek jo Indaruang Limo, ha, tu gaji ambo sapa? Iya kan? Gaji ambo, pelaksana ambo, baru manjadi kapalo lai. Itulah 11 juta sabulan. Iya. Ibu alah ka nagari sambilan, Malaysia. Ha, itu urang Payokumbuah, urang Saka. Ndak ado pakai bahaso Melayu je kan? Ya kan? Kalau KN, petan je. Ya kan? Kodok-kodok, ka iko muah je. Ko urang Payokumbuah macam. Ya kan? Bolah lah ka ambiak layuang, ka limo kakak mudiak je. Jadi kecek urang Payokumbuah ko, Pak, lamah lambuik, bairama, ndak samo jo urang kan. Dia kan namuah inyo kato-katonyo tu ka kida, tapi iramanyo rancak nyo. Ya? Itu kalabiahan urang Payo. Urang Payokumbuah ko aluih bahaso, panek, ponek. Cuma nan heran, ambo ndak sadonyo tuka jo o kan. Makan, ambo cubo manyabuik baso Pakumbuah. Ambo ka mokan, cek tu galak. Rupo makan ko tatap, kalau lalok, baa? Lolok. Abang ko ndak lalok. Kemudian, ado juo urang hijrah, tapi ndak elok hijrah. Hijrah dari rumah bini lamo, atau nyo dari rumah bini baru, misalnyo nyo tingga nan lamo. Tu hijrahnyo namonyo. Pindah, pindah dari rumah bini lamo ka bini baru. Ndak pulang-pulang nyo ka bini lamo ko. Ya, sudah tu, hijrah secara besar-besaran, dalam bahaso awak, transmigrasi namonyo. Kutiko sudaro kito dari Pulau Jawa dipindahan ka kabupaten baru, namonyo Dharmasraya. Sabananyo dulu ndak Dar tu doh, Damasraya. Karano nan ado sinan tu uda jo mas. Mas urang Jawa, uda urang awak. Bu, di Payokumbuah ko, Bu, urang mananggia suami baa, uda, kan? Uda. Kalau di baso, kalau urang gaek ambo, wak payah ambo maintai-intai, kan? Nah, ado bauda indak ka ayah ambo, urang gaek ambo nan padusi. Bauda indak. Bauan indak. Kalau lah masak nasi tu, ah. Oi, makan lai. Itu se untuak gaya mah. Indak bauan bia ka ayah den, indak. Nah, kalau ado nyo ka pai baralek, "Hei, iyo ka pai baralek, yo." Ana lawaknyo, ayah ambo tu lah tibo di paga musajik lua tu, induak ambo siko juo. Bia, samo lah jo apak bajalan tu ka pai baralek, malu den. Dikecek ndak katuju di bia ko apak ko, anak sambilan. Ha. Nyo dakek awak tu baitu, kalau lah iyo baduo tu, kan baitu kan. Jadi, urang bacakak suami isteri ko jan heran, apak. Kalau lah padam lampu nyo elok tu aja. Ya kan? Itu sabananyo nan katuju di awak, indak ado mandandam, indak ado minta carai. Ibu Camat ya, Ananda. Sekarang, nak, di negeri kita ini, perbandingan laki-laki dengan perempuan 8 banding 1. Tujuah padusi, ciek laki-laki. Ma pakuak? Kama dicarian lakinyo nan tujuah lai? Cubo kuak pikia. Lah satu salapan bandiang. Ibu-ibu nan dimadu nan laki? Ah, indak lah. Padohal Al-Quran mambuliahan, ko pakuak ko. Iyo buliah, awak laki-laki bini duo. Jawablah. Pakuak ko dek sagan sajo kan. Ambo baco ayatnyo yo. Kalau nyo bantah ko, ayo nak liek. "Fankihu ma taba lakum." Yo tu ayat tu. Yo, mangguak kan? Masna, ndak ciek baru. Masna. Yo, ya. Wa sulasa, wa ruba. Jan lai duo, ampek se buliah kami sakali mamakai bini. Lai tadanga dek ibu tu? Ai, ko yo galak lah nyo mandanga. Raso di cawan, raso di bibia, tapi cawan. Ayat tu nan tahu. Ado ujuangnyo? Ado. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Ini peringatan Allah bahwa kalau kamu ndak akan bisa adil, babini labiah dari ciek, ciek. Nah, kalau ndak adil tu gadang doso. Lai ka namo pakua ko babini duo, pasti baduto. Nyo di ma, nyo pulang ka rumah bini baru tu, dek kakak kawan tuo tu, ndak pandai buek samba model iko. Tunggu ambo babini kamari, cik. Atau lah pulang ka rumah bini nan tuo, babini agak nan baru tu dah. Ndak sagalo nan pandai doh, manyasa deh sabananyo. Tapi balai lah talonsong, cik. Lai ka namo ustaz asa babini duo, baduto. Tu nyo ndak amuah ngeceknyo ka babini doh. Iya kan? Ado ustaz tu tingga di Bukittinggi. Nyo ka babini di, ado jamaah di Payakumbuah ko kanai dah. Iyo kan? Lai namuah nyo ngecek ka bininyo sinan? Indak. Kama dah, pai ngaji. Kalau pulang rumah bini baru. Ado urang nyo tanyo di bini, kama dah? Pakanbaru je. Pakanbaru, Pakanbaru. Kiro bini lah. Ah, bini baru. Ndak problem minum emulsi banyak dari laki-laki. Ibu-ibu ndak amuah dimadu, apak-apak takuik babini kalau ndak adil. Nah, caronyo baa lai. Dima ustaz tahu, ambo malatih urang manasik haji. Ndak ado jamaah haji ko nan banyak laki-laki dari padusi tu, Pak. Patang ko di Guguak, PGRI maundang mangaji Kecamatan Guguak. Mungkin ado nan ibu-ibu nan guru, Pak, nan mandanga ambo ngaji sinan. Iyo. Guru banyak nan padusi. Di Guguak tu, Bu, 40 guru laki, nan padusi 300. Iyo kan? Ajo tu problem laki jo padusi kini. Jadi, ibu-ibu nan lah balaki, ko jan mintak-mintak carai lah. Setia sajolah jo laki, pokok kurang pitihnyo, dikurang elok dek awak balanjo. Jan ditiru urang kayo. Iyo kan, kalau awak basepeda, caliak urang bajalan kaki, jan caliak urang baonda. Kalau indak, ndak tibo raso syukur. Kalau awak baoto, jan caliak urang batabang, tabang pribadi, pesawat pribadi, caliak urang baonda. Kalau baoto, bataduah awak ari ujan, onda baujan-ujan awak. Urang bajalan kaki, jan dicaliak urang basepeda, caliak urang lumpuah. Dek ambo lai talok jo bajalan baru, urang lah lumpuah. Jadi dunia lihat ke bawah, agama lihat ke atas. Itu orang yang akan bisa menang dalam hijrah. Ya kan? Nah, kini salah satu hijrah lai. Bu, manuruik pandangan mato ibu, kalian caliak mato ibu. Lapiak ko usang atau baru? Ha? Iyo lah. Ruponyo iko bautang baru. Baambiak se di toko tu. Modal asalnyo 20 juta. Urang toko nan elok lo. Nan mangambang lapiak tu di musajik tu, urang toko kan? Di musajik kami cuitu. Lah nampak lapiak ko takambang di jamaah, ado nan mambayia salai, ado nan satangah, ado nan saparampek. Ini bara sameter tu, Pak? Hah? 865. 865 sameter. Kalau ado nan ingin ciek, nah, taruahlah. Tu tando urang baiman, tando urang manang dalam hijrah, ndak sampilik kariang. Indak pancekek. Bu, sia nan sameter, indak salai, indak lah, sameter. Sameter 865 ribu. Ndak banyak pitih itu tu doh. Ah, kalau indak ado nan sameter, nan satangah sia. Ya kan? Nah, itu silakan sajo, nanti tamui tengok. Kalau lapiak usang tu cari luko ka di awak tu. Nyo ndak ado bulunyo lai. Nan kareh tu lai samo jo goni padi. Ha, luko ka di awak. Awak ka ingin sujuik tu lamo-lamo. Ibu kalau salat sorang, lamo-lamo sujuik tu, mintak sinan. Ya kan? Rancak mandoa wakatu salat daripado di luar salat. Nah, itu anjuran Rasulullah. Sadang sujuik tu, mintak ka Allah sado. Mintak balaki, ya Allah, carilah den laki, ya Allah. Ini manggalakkan Allah. Bu, tolong, kalau indak na kini, bilo-bilonyo. Apo lah, apo lah tu, jalan? Kotak infak. Ado lah? Ha, jalan lah, langsung jalan lah. Ambo tarang dulu sabalum kotak bajalan. Basadakah beda jo infak. Sajak ibu tibo tadi jo apak, apak jo ibu lah banyak basadakah. Sadakah apo? Galak tu sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadakah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau infak tu jalan kotak, beko tu infak namonyo. Jan galak sajo katidiang tu, ndak isinyo. Apo lalu katidiang ka muko ibu, beko tu, itu sakecek ibu ah. Ndak isinyo. Infak tu diisi. Ya kan? Ya, ada lagi itu. Kalau ado nan sameter, satangah meter, sacatat di pengurus di buku, hamba Allah 1 meter. Kami ndak mambawa pitih, Ustaz, tapi ado galang 10 ameh, buliah jo. Nah, dipindahan galang awak tu untuak akhirat. Nah, jadi jalan, jan galak tu ka kotak tu ndak. Jan maulang-ulang lah mau ngecek. Ado nan pura-pura lalok tu, iko katidiang tu tibo dakek inyo, inyo lalok tu. Lah talampau kotak katidiang tu, nyo jago liak. Karena apa? Infak ini bukan pahala saja yang dapat, tapi uang kita akan diganti oleh Allah. Yakinlah, Pak, Ibu. Bapak Ibu, pinjam ambo sal dari Tuan tadi, Pak. Yang datang di sekarang, berapa orang yang pernah umrah dengan bonita? Kalau baliau tu lah tahu namo tu, nyo samo jo ambo pai dulu. Ado lai nan alah pai umrah jo bonita? Ha. Kantuanyo dakek rumah makan sederhana. Iko urangnyo nan di kantua, namonyo Ridwan. Nah, insya Allah, kalau ambo ndak mati, Desember ko ambo dibawo baliak. Kalau ambo perai, ibu mambayia. Jadi, ambo lah tigo kali dibawo dek bonita ko. Ya kan? Kalau ado ibu nan ingin barangkek samo jo ambo, langsuanglah mandaftar. Atau ka dituruik ka kantua. Tanyolah jo baliau, Pak. Baliau di Parungkuang, ya kan? Ha. Baa bonita tu. Musajik, hotel dakek dari musajik. Makanan samo awak jo mamakan pongek situjuah. Yo pongek namonyo. Ha. Jadi sambanyo lamak. Untuak awak, ha, tu ananda camat, kalau ka pai samo jo ayah, ha, mandaftarlah, bawa suami sakali. Itu untuak mampapanjang umua. Baa kok mampapanjang umua awak pai umrah tu, Buya? Sakali salat awak di Masjidil Haram, samo jo 100.000 kali salat di musajik awak. 100.000 kali apak jo ibu salat, bara taun mako ka sudah? 100.000 kali, bara taun mako ka sudah? Di sinan sakali tu samo jo 100.000 kali. Siko. Ini nampak ibu foto ambo sinan. Lai. Caliaklah tu ndak pakai kopiah. Ado tu kan? Ah, tu. Ya, ya. Ini nampak Buya Ristadi sinan. Balain tak? Di karateh tu ndak ado. Tapi nan dileleh tu lain, caliak di sabalah-sabalah. Lain tak? Ha, jadi lain-lain lah. Jadi, aku ko siko nan itu sudah kaya. Ha. Ado foto ambo jo direktur, jo direktur wanita ko. Ya kan? Itu 14 Desember nanti tu. Ambo, insya Allah, pai baru, baru tu. Kok mati malaki itu? Baa mangko mati, Buya sabuik, yo, umua ambo lah 74. Lah banyak kawan-kawan samo pensiun di ambo mati. Ya kan? Jadi ibu-ibu, kalau ado laki ibu nan sagaek ambo ko, mati nyo sungguah jo, padia lah urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lah yang dibaco imam tadi. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu warfa' darajatahu. Angkek darajat suami ambo tu di sisi Engkau, ya Allah. Jadi, kalau pai awak umrah, umua lah batambah panjang. Ambo dek apo ko, Bu? Dek banyak urang nan lah tahu jo ambo. Agus mah, barangkek lo ambo pindah jo Bonita ko tu. Dari Pakanbaru, Travel Cahaya Hati. Ha. Bulan 10 ka nyo bawa lo baliak di Berkah Kali Talok, dek ambo tu. Tu di Pakanbaru jo. Ya kan? Rasaki tu kan? Rasaki nak mangaluan pitih, ya, berarti ambo urang mambawa. Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Ambo doakan jamaah ko banyak se rasaki diagiah dek Allah. Ko nan kandang ayam tu batalua se lah ayam tu tujuah kali sahari. Ya Allah, batalua lah ayam tu tujuah kali sahari, ya Allah. Maha lo harago talua ko, ya Allah. Ko ado nan ayam potong, sehatkanlah ayam potong tu. Sahinggo badannyo gadang, dagiangnyo banyak. Agar seluruh jamaah masjid yang datang malam ini bisa umrah bersama Bonita, ya Allah. Kantornya sekarang ada di Payakumbuh, ya Allah, dakek rumah makan sederhana. Jadi, kalau awak manasik di kantua tu, agak sederhana sa awak makan. Manasik tu, nyo bayia makan dek Bonita ko, ndak ibu mambayia. Bayia makan. Nah, jadi kalau manasik di kantua siko, makan tu sederhana. Nah. Yang sangat paling pokok dalam rangka kita menghormati tahun Islam ko, pitaruah ambo ka ibu-ibu muda, tetap pertahankan rumah tangga bahagia. Ya, bansaik jo kayo itu takdir Allah. Ya kan? Sakik jo sanang takdir Allah. Susah dan bahagia takdir Allah. Kalau ado urang mangecek sabana bahagia di dunia ko, tu bohong. Kapan orang benar-benar sukses? Kapan orang benar-benar bahagia? Kapan benar-benar hilang sifat iri dan dengki? Kapan benar-benar hilang sifat buruk sangka? Setelah kita berada di surga. Asa di dunia tu sajo indak ka sanang. Kesenangan semu, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Tidaklah kehidupan dunia itu, kata Allah, permainan dan senda gurau. Sesudah dapek nikmat, dapek musibah. Sudah gembira, awak rusuah. Suami kami agak nyinyia, Pak Ustaz. Aniang se awak, ndak dijawek. Iya kan? Atau istri kami, Pak Ustaz, bacilalek di bibia. Ciek di awak, 100 di nyo. Dijalehan nan kini, nyo ungkik nan kapatang. Dijalehan nan kapatang, nyo ungkik nan satahun nan lalu. Iya kan? Kama se awak ka babini, Pak, dituka bini ko, padusi ko dari tulang rusuak bengkok, Pak. Nyo kan dijadikan dari tulang rusuak. Nah, Siti Hawa tu dari tulang rusuak Nabi Adam. Bengkok tulang rusuak tu atau luruih? Kalau dipadia se nyo bengkok taruih, kalau dikarehan mampaluruih, nyo patah. Jadi hati-hati jo urang rumah, Bapak. Iya kan? Kalau dapek urang rumah nan mantiak tu, Pak, anyuah gawak tu, tu. Iya kan? Ha, tu didukuang cucu ka laman. Baliannyo kue, kalau ndak ado lah awak ang ajak sari nenek ang ka den tingga. Ha, dipandang cucu awak, ibo awak cucu ka tingga. Kini bapantun ambo ciek lah, yo. Dima latak jalan ka Guguak? Guguak ko banyak, Pak. Guguak Sarai, jalan ka Jakarta. Guguak di tanah di Payokumbuah, itu Padang Kandi, gitu ah, masuak Kecamatan Guguak. Tadi kami mangaji lo di Guguak siang, Guguak Kayu Tanam. Ado lo Guguak di Bukittinggi di Ampek Koto. Ha, dima latak jalan ka Guguak, ha, tu Guguak Ampek Koto tu. Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukittinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.